မထုတ်လုပ်ခဲ့မှာဆိုရင်ဒီဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ website ပြောမယ် website က www.iqitechnicalcollege.com ဝင်လိုက်မယ်အဲဝင်လိုက်ပြီးခါမှာဆိုရင်အဲ website ကိုတွေ့ရပါဖြစ်တယ်အဲဒီနေ့နော်မေလာရှိရဲ့ပို့တခုနေ့မနေ့9နာရီ the IBM Technology University IUI Technical College Business Project Program ကိုစတင်ပြီးတင်ကြမှာဖြစ်ပါတယ်။နောက် Business Project Program ကိုကျွန်တော်က Facebook မှာ live လို့ထုတ်ရင်လည်းလုပ်မယ်၊ပြို့ပြီးတော့ broadcast လုပ်ပြီးတော့ post လုပ်ရင်လည်းလုပ်မယ်နော်။အဲ့လိုလုပ်ပြီးတော့အစီအပြေလို့တင်ကြမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဒီနေ့စပြီးတင်ကြနေတဲ့အချက်ကတော့ RE010 Engineering Materials ကျောင်းကိုတင်ကြမှာဖြစ်တယ်။တော့မသိကြရင်မှာဆိုရင်သူရဲ့ website ကြည့်တယ်ဆိုရင် www.iqitechnicalcollege.com ကိုဝင်လိုက်မယ်။ဝင်လိုက်ပြီးတော့မှညဘက်ဆိုလုံး down ကိုသွားမယ်။ဒါပဲဆိုတော့မှာ open public courses and continuing professional development courses အဲ့ဒါကို click လုပ်လိုက်တယ်အဲ့ click လုပ်ရဆိုရင်တော့ web page ကိုတွေ့လာမှာဖြစ်တယ်အဲ့ web page က ADMC wow online ADMC wow online က BE program အဲ့ ADMC wow online ကို click လုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ ADMC 109ကို click လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီ main page ကိုတွေ့မှာဖြစ်တယ်အဲ main page မှာကျွန်တော်အခုတင်နေတာเนาะ engineering material အကြောင်းကိုတင်နေတယ်เนาะ engineering material နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ site ကဒါ engineering material ရှိတယ်เนาะဟိုနေ့ကเนาะ video facebook တင်ပြီးွားပြီเนาะဟိုနေ့ကတော့ live တွေ့ရင်းနဲ့ပဲအဲ့ live ကအကောင်းဆုံးလို့မရအောင် facebook မှာเนาะကိုမေးတဲ့နဲ့လုံနေတယ်ထင်တယ်ဒါမှခုနကကပြတ်သွားလို့အခုတရားမျိုးဝင်ရတာเนาะအဲ့လိုမှတင်လို့မရတဲ့အတွက်ကျွန်တော်က broadcast ကြိုပြီးတော့เนาะဟိုမနေ့ကတင်ဖို့လုပ်တာပဲဒါတင်လို့မရတော့အဲ့ video record လုပ်ပြီးတော့ညနေပိုင်းကျမှပြန်ပြီးတော့ post လုပ်ရတာရှိတယ်တခါကအဲ့လိုเนาะကျွန်တော်အဲ့လို post လုပ်နေလုပ်မယ်ဟိုနေ့ကလက်ခံစားဒီကတင်မွားပြီတင်ပြီးတော့အခါမှာဒီနေ့ဆက်ပြီးတော့တင်မှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့တင်မဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်တို့က AI material ကို click လုပ်လိုက်မယ်အဲ့မှာရှိတဲ့ AI material နဲ့ပတ်သက်တဲ့ lesson တွေကပြန်ရသွားမှာလဲဆိုရင်ဒီနားလည်းပတ်သက်လို့ဒါကို click လုပ်လိုက်တဲ့ဆိုရင်မှ engineering material တွေ့မယ်เนาะဒီအထက်မှာရှိတဲ့ဒီ link GR3 เนาะ GR3 ကို click လုပ်လိုက်တယ် GR3 လောက်လိုက်ပြီးတော့အဲ့ page မှာI010 ဆိုတာတွေ့မယ်အဲ့ I010 ကို click လုပ်လိုက်တဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ engineering material နဲ့ပတ်သက်တဲ့ lesson တွေတွေ့မယ်ဒီ link နေရာဆိုရင်ဒီ engineering material နဲ့တွေ့တဲ့ lesson တွေเนาะဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဒါအဲ့မှာရှိတဲ့ engineering material နဲ့ပတ်သက်လို့ video တွေကြိုပြီးတွင်လာတာအဲ့ video တွေကအဲ့ video တွေလေ့လာလို့ရတယ်ပြီးတော့မှဒါနဲ့ပတ်သက်လို့မှတ်စုတွေမှတ်စုကဒီလေးမှာပေးတာအဲမှာပါတဲ့မှတ်စုမှာပါတဲ့အခန်းကဏ္ဍတွေနော်ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီအခုတင်တဲ့ power point တွေနော်ဒီ power point နဲ့ပတ်သက်လို့ဒီအရာတွေဒီအရာတွေကြည့်လို့ရမယ်နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ဆက်ပြီးတင်မှာဖြစ်တယ်တော့ဆက်တင်မှာလာဟိုနေ့ကဘာလို့ဆိုတော့ case study အကြောင်းကိုတင်တယ် case study ကဘာလို့လဲဆိုရင်ဒီမျက်နှာပြေဟောလေအပူချိန်ပေးပြီးတော့မှနော်မာကျွတ်အောင်လုပ်တာ intelligent hardening ပေါ့နော်ဒီဖြတ်စစ်နဲ့ပတ်စုပ်စီးွားတယ်ဖြတ်စစ်ကဒါစီးွားတယ်စီးွားပြီးမှ intelligent hardening လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးနော်အဲ့ကြောင့်နော်သင်ပြသွားတာဖြစ်တယ်ခုနေ့က intelligent chemical case hardening ကဒီဒါဒီမျက်နှာပြေပေါ်မှာနော် intelligent hardening လုပ်လိုက်တယ်ဒီဖြတ်စစ်စီးကြောင်ဖြတ်စစ်စီးကြောင်များများစီးဆွေးသွားတယ်ဖြတ်စစ်ကြောင်များများစီးဆင်းပြီးတော့မှဒီမျက်နှာပြေကိုနော် hardening လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးတွေ intelligent hardening ကိုကြောက်အောင်ပြောသွားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ induction hardening လုပ်တဲ့ပုံကဒီရာဝိတုတွေကိုမှဒီလိုထည့်ပြီးဘယ်လိုဆက်ဆက်လဲเนาะဘယ်လို
just see out season a year will tell it out for the market. So this is for this doing the induction harness, how to arrange the high frequency coil and how to place the element. And so this diagram you can see it. No, dia ni pada lo, no sabi hari ni lo dia hari. Belum ni dek kis hari ni lo dia, belum amusa ni lo dia tu ye cara lo. Sebab dia ni tu ye lo, tu ye ye cene belum siwa ni soal dia, dia apa tu ye apa cene. So in this case, as you can see that this is a kind of the kis hari ni, a type of the wall and the characteristic of the output materials. So this diagram you can see it like this. Nampak lo, elo yau dek kama. Di, no, gas ayam ni, gas ayam ah, di yeji de, cap sini de, baca orang lepas tu ah, kimia dalam jika sabtu, tu ah, sejajar dalam sini de, produk by semai jawapan lukum posisi original dah, original pick ayam, lalu dalam pick ayam wah, malu ada, no, komposisi yang belum biar bah, dah, gas ayam yang belum ni de, lalu macam ni kan rigidity, no, tadi bila macam, no, just semu saya, kai mabuk sini de, strain sini de. Another compression are good, not PR like how can I do it? A machine with case with a cerebral composition and selected. A case selection that below low yala today. Good fluid delivery, not more than state. I was right. A year before the car, my baby, you know, go season and after that. You have a good gassing impression. Now, do other bones when I say high dusty gas iron can be brought you by fire treatment of iron or cerebral composition. Ini mah, ini soal tu, buang mula, jadi si mula ni, bauan si mula ni, bu, ye cie ni, high judi kasaya ni, no, bu, mian itu mula kasaya ni, terulung ni, nampi deh. Lepas itu kasama bauan ni, kalau wah, tiga ribu dua belas, silikon satu ribu tiga belas, magnetic satu ribu dua belas ni, saba, kuai satu belas ni, balik, fosfor satu belas ni, balik. Dah, mesti kasaya mah bauan ni, no, oh, bosen ni, nampi deh. So that because the kasaya is important material. Key metallurgical substance is produced by the same adjustment to composition of ordinary pick iron. Mechanical rigidity and strength under the compression are good. It's a machine with a case when the suitable composition is selected. Good fluid durability in a modern state leads to the production of good casting impression. High duty cast iron can be produced by the fire treatment of the iron or the suitable composition. And in this case, we can also there the chemical composition. Ordinary cast iron contains the carbon 3-4%, silicon 1-3%, magnesium 5-5-1%, sulfur 1%, phosphorus 1%. I know machine the gas iron machine say by the two mother day, no, the chemical structure, you are popular. Do are the chemical structure and the diagram of the gas iron. The gas iron, the battery, no, block, sulfide, no, the battery, ama, majumune, no, dilu. You might see that say by your body or major move that will swell out in it. So this is the graph, hardened glass, and depending on the thickness of the wedge. And I'm a silicone condemned each other balance with the silicone palamu would be a gray iron and white iron. I look well, Kubia Ware, Eddie Kama Swain, to never the cooling rating, never the low. Now, you know, you swell out a graph in it. So this is show the how much it will increase. When the silicon increase, white iron become a gray iron, and the cooling rate will be decreased like this. So this is for the how the silicon effect on the cast iron and the types of the cast iron. And that about this one, you know, the align cast iron in about in there, chemical composition down the problem. So those are the chemical composition in the kind of the cast iron.